Sekhang poleno Khristianrokni Takhuk buksanglo ani khapone hanjangma chiba Yapharo ang norong thani Koktang kaisa tubukha ang norong thani Koktang sanai ani bumung Dn.Chira Debbarma Bamanchara Baptist Church phaidi ang Koktang sanai ani Koktang ni bumungkha Yaphang Yaphang ni simi snam kolangkha dongoi matai dongoi phano hamjakma bagoi Kaitor sabono tonjakha khomulunggono Kaitor sa saka tasa dibuthai sanani bagoi mangkha bo manthai bisi phairuro Kaitor charuro manlia bole tongthai lachi kirima sago kopulum sakna mothangna naikha mosa mayung bai thancha tongmani mosale kena wngkha Kaitor ni kongno khaniani bagoi straimung kopulum wngkha khorok kolom tui khiklana nangkha ok sawai bana nangkha straimung tui enani nangkha bosong kopulum wngkha wale bulai bai ari wnglaikha biman kopulum wngkha hambai ani Koktang orona paikha.